pa taw leh, i ve pa taw piˇ liˇ mehˉ awˬ chehˇ kuiˬ ca leh g'a naˍ kuiˬ sheˍ ha leh g'a dawˇ laˬ law sheˍ, awˬ g'a hkanˍ law sheˍ a. Shu kuˉ yeˬ yaw sheˍ hkanˍ yeˬ, beˬ sheˍ lawˇ sheˍ la ciˇ la yaꞈ ve ha g'a hpuˇ tuˬ sheˍ awˬ chehˇ pa taw, viˉ a naˍ teˇ hpaˍ leh teˇ g'aˇ le a, awˬ g'uˇ suhˍ lo laˇ k'awꞈ ca leh kanˉ te g'a g'a tuˬ ha gu ga law daꞈ. Nyi ma cawˇ sheˍ ha leh sheˍ ha te G'uiˬsha hpu kanˉ te yeˬ leh, hk'aˬ lo chehˇ hk'aˬ lo te mawˬ k'awꞈ liˇ hk'a shuˍ leh a te nyi ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mawˬ daꞈ tuˬ kanˉ ha leh te chehˇ yaˇ awˬ hk'e te pa taw leh, shu nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˉ leh hpaˉ daꞈ tuˬ nyi ma taˇ cawˬ ve, leh awˬ moˍ awˬ tcuh maˇ cawˇ maˇ awˬ daꞈ tuˬ nyi ma taˇ cawˬ ve, cawˬ sheˍ teˇ hpaˍ liˇ maˇ cawˬ sheˍ a gaˬ daꞈ leh, awˬ g'aˇ cawˬ teˇ hpaˍ liˇ awˬ g'aˇ nuˇ teˇ hpaˍ gaˬ daꞈ, chi hk'e te leh laˇ k'awꞈ caˉ laˇ leh, a nyi yaꞈ k'awꞈ tuˉ kaꞈ nawˬ htaˇ a nyi ha bawˇ daꞈ chehˇ yaꞈ nyi g'aˇ law lehˬ maˇ heˆ ve, teˇ g'aˇ teˇ kaˇ te chehˇ ve Zebra nyi ha oˇ ve laiˉ yuˬ leh te leh chiˇ ve leh yuˬ caˇ ve hk'aˬ hk'aˬ a nyi le oˇ hk'e te la leh miˇ ve lu ve law leh, chi pa taw yaꞈ nyi law k'awꞈ gaˇ yeˬ a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ leh teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi la leh, awˬ chehˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ce, gaˬ ha lehˬ ce le awˬ bon uiˍ jaˇ ce yaˇ oˬ. Hk'e ve la leh a nyi na piˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ liˇ cawˬ haw leh te laˬ ce, meh meh pehˇ pehˇ tawˇ geh caˇ ngawˬ ve, chi ve bawˬ awˬ lawn chi ve ha te yaˇ pa taw leh tawˇ geh ha lehˬ ce chiˇ mvuh ce awˬ hk'aw lo tawˇ geh caˇ gaˇ yaˇ pa taw haˍ leh te laˬ piˇ ce yaˇ oˬ. I would like to thank you for all the classes of Central California to come up here today and spending time with us and doing all the great job things in this congregation today. And we for sure we will still, you know, a lot of depends on the classes in Central California. So, open mind, you know, open heart, willing to help more Lahu people too. Okay, I thank you. You guys doing real good job. Wonderful. Give a hand for everyone. Hk'e leh teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ g'aˇ g'uˇ gaˇ yeˬ awˬ hk'e cawˬ nyi a leh, tawˇ g'uˇ gaˇ yeˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ yeˬ maˇ k'oˆ teˇ ceuˬ cehˬ cawˬ ve, kuˉ hpehꞈ awˬ leh maˇ cawˬ ve, bon lawˬ leh, bon lawˬ piˇ ve, liꞈ hkawˇ teˇ maˇ cawˬ, liꞈ hkawˇ teˇ maˇ kaꞈ piˇ ve, caˇ tuˬ a caˇ leh caˇ leh caˇ leh, liꞈ hkawˇ caˍ leh naˍ k'ai ve leh,